personatge de carn e de fusta, un pege que parla. Coma lo tèxt pren tota la plaça, es un libre per li grands, es donc una istòria reala. Voudriáu èstre aquela mariòta que charra, aquel avi delinquent que vuei sembla un escolan de Zac, de Zep, de Zup, que fau dreiçar, que fugís e se trufa de l'escòla, qu'a lo nas que se perlonga fàcia a la messorga. Aprene lo mot messorga. Aprendissatge dau libre, aprendissatge de la vida. Ieu, que siáu pas jamai sortit de ma cambra verda, aquela monaca realista viatja per ieu. Odissèia bèla dins una Itàlia paura, lo país di cannelloni e dau tiramisù, papà dis aquò per la memento. Un periple fin a la mar, au fons dau ventre de la balena draquessa. Mai cada ser me pause la question. Perqué Pinòqui agís tan mau? Perqué vòle èstre eu, alòr? Secretament, aquela mariòta m'entraina dins un monde de jòc, de rescòntre amé de reinards e de cats, de gats que charran, de bòni, de marrida frequentacion, una fada blua dins un monde de vira-vira, onte espelisson lis aurelhas d'ase tan grandas coma aqueli de la paret. I a sensiblament dos mondes aicí, pron maniqueans. Lo monde dau mau a triva, aquò me tenta e aquò me fa tremolar. Escote mon paire, golument, viu cada personatge. Cala per destorbar mon peu de palha de sa man fòrta, mon peu electrizat per son gròs pulovèr en lana d'ivèrn e per l'estrambòrd de l'istòria. Resistís au poton per rompre pas lo ritme. Mon paire, aqueu pudic. Agacha mi reaccions, sis uelhs estèlas beluguejan, lo bade, lis uelhs redonds d'imatge. Engolisse, fau intrar li mots en ieu, e quora lo capítol pren fin, sente sempre la desirança de se'n manjar un de mai. Mon mèstre lector cedís pas, respècta sa règla. Sempre sus un gost d'inacabat, se cocha pas lo ventre plen. Mantene lo suspense. Va escapar au mèstre di mariòtas, Pinòqui? Sauprà escotar la fada blua, sense divertiment? Voudrà negar lo pegin de son paire, tan feble, tan vielh, que pòu pas li balhar la necessària educacion? Avant que de dormir, pense pas qu'an aquò. Lo drollet que siáu, en plena descubèrta dau roman, se parla la chut-chut, aqueu libre a pas cap de fin. Lo libre es clafit de paginas, anam veire lo personatge de fusta venir grand, belèu. Belèu que ven vertadier drollet mai tard, de fusta o de carn? Se va maridar? Vòle que venga a l'ostau, vòle un companh. M'agrada tant de me trobar solet que m'estone d'aqueste senti. Se Pinòqui ven viure aicí, porrai passejar amb eu. Avisa, mon vòt se realiza. Aquò me fa un fraire. Lis autres de l'escòla me geloson, segur, fau lo gloriós. Ieu que convide pas jamai degun au nòstre, que siáu ben tranquille e solet, egoïste e sauvatge, vòle un Pinòqui.